Yathano, yathano, ngongole ayikonzatu, ngongole yazochimwa yathano. Yesu wafafaniza potsuka mtima wanga, analipira ngongole yathano. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 22 July 2025. Yona subtopic: ukakwiya usamanene. Believer, kukwiya ndi kukhumudwa kapena kuti kupsa mtima. Tseka pakamwa. Tikuwerenga buku la Yona chapter number 4, and mundilole kuti tiyambenso verse number 1 mpaka na verse number 5. Mawu apamwamba: kudandaula kwa Yona. Yona kudandaula, kudzudzula kwa Mulungu. Mawu apamwamba okhawa nena kuti abusa Yona kudandaula, ndipo Mulungu akudzudzula kudandaula kwa mtumikiko. Verse number 1: koma sikudakomera Yona konse, ndipo adapsa mtima. Verse 2: ndipo anapemphera kwa Yehova nati, "Ha, Yehova, sindiwo mawu anga ndikadali mdziko langa? Chifukwa chake ndinafulumira kuthawira ku Tarisi, pakuti ndinadziwa kuti inu ndinu Mulungu wachisomo ndi wokha ndi wodzala ndi chifundo, wolekerera ndi wokoma mtima, wokoma mtima mochuluka ndi woleka choyipa." Verse number 3: ndipo tsopano Yehova, mundichotsere moyo wanga, kundikomera ine kufa osakhala ndi moyo ayi. Verse 4: ndipo Yehova anati, "Uyenera kupsa mtima kodi?" Pamenepo Yona anatuluka mudzi nakhala pansi kummawa kwa mudzi, nadzimangira komweko thandala, nakhala pansi pache, pansi pache pa mthunzi, mpaka adzaona chochitikira mudzi. Tipemphere. Mulungu wa Israeli, wopambana, wamphamvu zonse, wodziwa zonse, okoma mtima, wachifundo chosatha, wodzala ndi ulemerero, zikomo, zikomo Jehova. Tilinso pamaso panu Mulungu, tikukufunani kwambiri. Mutilankhule, mutichenjeze, mutiphunzitse, mutidzudzule Yawe, and tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti munthu ngoyipa. Believer, munthu ngovuta. Munthu wina wache ku Mozambique adayimba choncho, mati Pastor Pimpa kandi Pintu aku Mozambique, munditumizira nyimbo imeneji. Adachita kutsindika munthu, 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 mwana Mulungu, munthu sakonzeka. Chikhalidwe chenicheni cha munthu chikuoneka apa, chikhalidwe chenicheni cha umunthu. Munthu, haleluya, haleluya. Munthu tikuona ife mu passage iyi, paja tawerengatu verse 1 mpaka na verse number 5. Tikuona ife mu passage iyi kuti munthu wakwiya. Chimene chamvuta kwambiri Yona ndi kukhululuka kumene Mulungu adakhululukira ku Nenevi. Zabwino zimene Mulungu adachitira aku Nenevi, Yona zidamvuta. Amene ndiye munthuyo. Believer, ndimafuna ndikuze kuti chimene Mulungu akuchita pa iwe, munthu sakukondwa nacho, and amene amakondwera ndi zinthu zako ndi anthu okhawo amene Mulungu adasintha mitima yawo. Ndimafuna mundimvese pamenepa. Munthu akatembenuka mtima, chisomo chikampeza, amakhala wabwino. Munthu akatembenuka mtima, amachoka pa ugandanga nakhala onga mtima wa munthu, chifukwa mtima wace umafa. Ukafa mtima wace wa umunthu, munthuja amadzuka ndi mtima wa Khristu, amakhala wachifundo, amakhala womvetsetsa, amakhala wachisoni, amakhala wokoma mtima, osati muchibadwa chake, koma chifukwa cha Khristu mkati mwake. Paulo anati, Paulo, "Sindinenso munthu onga wakale, koma Khristu mkati mwanga." Haleluya. Dziko lino anthu sakondwera ndi zabwino zimene ena zachitikira. Dziko lino munthu, ndikukamba za munthu, akhoza mwetulira, koma mkati sakumwetulirayo. Akhoza nkumakupasa ulemu sa sa sa, koma mkati mochausalacho sakulemekeza. Choncho ukhoza kumana naye, "Abishopo muli bwanji? Aposto muli bwanji?" Koma mkati mwake mamamva nawe kupweteka. Ameneyo ndiye munthuyo, ameneyo ndiye munthu. Believer, potsindika kuti munthu ngovuta komanso ngwamakhalidwe oyipa, chifukwa zimene zili zikuchokera kwa Satana. Timanena dzulo kunena kuti amene akuthyola manyumbawa ndi anthu. Tikamamanga chinyumba nkumati muyike zitsulo zenizeni, mawindowa musayike zitsulo zawedewede, adzathyola. Sikuti tikuopa kuti adzathyole ni mkango. Tikuopa munthu. Amene akuphwanya ndi munthu, amene akukawa ziwalo za ena ndi munthu. Munthu, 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 munthu ngoopsa, munthu ngoopsa. Moti mifuti imene yakonzedwa ku dziko kuno konzera munthu, mudzampeza wina agula mfuti wake mpaka namaulipirira kuboma mwezi ndi mwezi. Mukafufuza, sikuti agulira fisitu. Munthu akangomva kuti abwana ajali ndi mfuti, anthu amaopapo. Haleluya. Yona, Yona dziumvuta, Yona sakudzimvetsa. Yona, Yona tinaona dzulo, Yona wapsa mtima, Yona sidzikumkomera. Chifukwa chani mwakhululukira Nenevi? Bwanji mwakana kupasula? Bwanji mwakana kuwapha? Bola mukadati mwawapha, bola mukadafafaniza, bola mukadachosa ku dziko. Zovuta zokhazokha. Believer, mwasanga kwambiri lerolo tikunena kuti ukakwiya usamanene. Believer, ndili ndi malangizo lero, ndifuna ndinene ndi mpingo wa Mulungu: mudzisamala ngati wakwiya, ngati wakhumudwa, ngati zinthu zina sudazimvese, ngati zinthu zina zakubowa, tseka pakamwa, tseka pakamwa. Mumkwiyo simuchoka zabwino, mumkwiyo simuchoka zomangirira, mumkwiyo simuchoka zolongosoka. Ukakwiya, ukakwiya, ukakwiya usanene. Ukakwiya. Ukakhumudwa, zikakuvuta, tseka pakamwa. Kunenanena, kunenanena kumachosa kudzodza. Kunenanena, kunenanena umachimwa nazo. Kunenanena, kunenanena anthu akhoza kukutola mistake. Tseka pakamwa. Dzina zikachitika zoyipa kwa iwe, tseka pakamwa, chifukwa kunenanena kumachosa mdzodzo. Haleluya! Kwalembedwa m'malemba. Chokhumudwisa chiyenera kubwera ndithu, koma tsoka kwamene akuchibwereza. Haleluya! Baibulo ikunena kuti Yona adakwiya. Chikundikhudza ine, atakwiya adayamba kunena, and ndikukhudzika, atakwiya akupemphera. Mudzipemphera dzichani? Pastor Yona, mawu mwayiwala. Abusa Yona, Baibulo nena kuti ngati wakwiya pa chinthu china, usapemphere, upite ukayanjane naye kaye amene wayambana nayeyo, chifukwa ukamagwada uli ndi mkwiyo ndi wina, zedi ukhoza kuwatemberera anthu, ukhoza kuwapha anthu mpemphero. Yona akwiya, Yona akhumudwa, Yona ali ndi mkwiyo. Malemba kunena kuti vesi namba 2, atakwiya mpamene akupemphera. Akupemphera dzicha, akupemphera dzichani apa? Eti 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 mtima wake wanyansidwa chifukwa chani Aneneve ali moyobe? Mtima wake uli ndi nsanje chifukwa chani Mulungu sadawaphe? Mtima wache akuyipidwa bwanji Aneneve akulemera? Mtima wache akunyansidwa bwanji akuti aja akweza? Mtima wake akunyansidwa bwanji auja gula lenja? Mtima wake anyansidwa bwanji auja bizinesi ikuyenda? Enda kupita kapinda maonto kupemphera. Dzipemphera dzichani? Ndikunena ndi ambiri, kulakwitsa uku amakupanga atakwiya, atakhumudwa, ehe ehe ehe, ali ndi mkwiyo mkati mwawo, mpamene amapita kagwada. Mulungu angamve izi? Mulungu angasamalire zimenezo? Mudziwa chimene Pastor Yona akuchita? Atakwiya adayamba kupemphera. Muone pemphero yochoka mu mkwiyo. Akuti bwa? Haleluya! "Atate, atate, mundiphe." Eti eti eti, ungapite kagwada ndi ukagwada nkumana kuti, "Ambuye, mundiphe"? Mudziwa chifukwa chani akulankhula zimenezi? Kukwiya. Adakwiya, adakhumudwa, nde wagwada, wagwada. Chimene akupemphera nkunena kuti, "Mulungu, mundiphe, sindikufunanso kukhala mmoyo, palibe chifukwa chokhala mmoyo, ndife." Funso nkumati, chakuyipira nchani kuti ufe? Chavuta nchani? Akunena kuti, "Ndingomwalira chifukwa chakuti mwachuluka maka zifundo, ndingofa chifukwa chakuti simudapha Nenevi. Ndife ndine, ndife ndine, ndife ndine." Mumkwiyo, mumkwiyo. Mukakwiya samalani, samalani, samalani. Anansuzi, anaphiri, samalani, samalani. Anagama, anabanda, ukakwiya usamanene kanthu, and ukakwiya usamapempherenso, usapemphere. Palibe zimene unganene zabwino. Usapemphere chifukwa udzingochimwa ukupemphera, udzingochimwa, udzingochimwa. Ukakwiya tseka pakamwa, ukakwiya tseka, ukakwiya usanene, ukakwiya usapemphere. Ukakwiya, ukakwiya dikira kaye kuti mtima wako ukhazikike, penako uyambe ulankhula, uyambe pemphera. Titonsana Mulungu, ndikulankhula china chake kwa wina amene akhala akupanga zinthu zimolakwisa, ali ndi chimkwiyo, mpamene ali mu fasting, atenga fasting ya 21 days, koma ngokwiya, zimene akupemphera dzodza imfa dzokhadzokha, onga Yona. Wina wina chifukwa cha mkwiyo asala kudya kupemphera, "Ambuye, muaphe, Ambuye wakuti mumuphe, Ambuye wakuti Mulungu sangamve zimenezi. Mulungu samvetsera pemphero ya mkwiyo. Mulungu sangayankhe zokwiyazi. Tumvana na Mulungu. Haleluya! Yona ali pamaso pa Mulungu akupemphera apa, "Moyo ayi, mene zililimu ndingofa. Chifukwa chani mwakhululuka?" Ndi akumuwuza kuti, "Nchifukwa chache ndidakuthawani." Eti ndi mawu onena mtumiki wa Mulungu. "Ndi chifukwa chache ndidakuthawani kuti ndisabwere kuno ku Nenevi. Ndidangothawa kupita ku Tarisi pa zifukwa izi. Ndidakudziwani mtima wanu, ndinu wachisomo, ndinu wodzala ndi chifundo, ndinu wokoma mtima, ndinu wolekerera choyipa. Nchifukwa chache ndidathawa. Bwanji mwakana kuwapha? Bwanji mwakana kuwasausa ku Nenevi? Bwanji mwasungabe aku Nenevi? Bwanji muli okoma mtima ndi aku Nenevi? Ndingomwalira, ndingomwalira. Kukhala moyo sindikufuna, ndingomwalira. Palibe chifukwa chokhala moyo, ndingomwalira, ndingomwalira." Koma zokhudza bwanji, believer, zinzokhudza kwambiri. Langizo langa, samalitsa mawu ochoka pakamwa pako ukakwiya. Ndi phunzo la lero, ndi phunzo la lero. Mudzisamala, mudzitha kudzigwira. Dzigwireni. Kudziko kuno, tili ku dziko lapansi, zokwiyisa nzambiri, believer, zokwiyisa nzambiri, zokwiyisa. Ndinene ndinu amene muli m'mabanja, zokwiyisa nzambiri m'mabanjamo. Now ukakwiya usanene. Ambiri aononga mabanja chifukwa cha kukwiya, and atakwiya adalankhula zimene adalankhulazo, mamuna adazisunga zimene adalankhula, mkazi wawo adazisunga. Mumkwiyo simmachoka zabwino. Mumkwiyo, mukakwiya dekhani, khazikisani mtima pansi, musanene, khalani chere mpakana mudzauona mtendere kutsika pa mtima pano. Kenako muyambe bwino kulankhula. Koma mukamalankhula mutakwiya, mukamapanga chiganizo mutakwiya, mawa mudzapanga regret kuti, "Ndapangiranji zimenezi?" Mukapanga chiganizo mutakwiya, mawa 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 mudzamva upweteka. Ndimafuna ndilisekhwerere. Mumkwiyo, mumkwiyo mulibe chabwino. Mumkwiyo, mumkwiyo simuchoka chokoma. Mumkwiyo, mumkwiyo mawu amayipa mumkwiyo. Chitsanzo ndi Yona. Yona akuti bwa atakwiya, pemphera koma atakwiya, "Mundiphe, ndingofa basi, ndingofa basi." Eti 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 eti, moyo sakuufunanso, Pali nzeru apa, believer? Pali nzeru apa? Pali chokwiyisa apa, mtumiki mzanga? Pali chokwiyisa apa? Wina asungidwa ndi moyo, wina asungidwa ndi moyo amene munkampempherera mpaka anadizayenda. Ndizona mukwiya ndi ma intercessor angati amene mwakwiya chifukwa cha anthu amene munkapembedzera, Mulungu adayankha, pano mwayambanso kwakwira. Chau intercessor chako nchani? Ndekuti dzimalilime dzako bababababa zidali zaphada. Anthu alalikira nawo atembenuka mtima, chokukukwisa Yona ncha? Ndi chifukwa chani unkalalikira? Maganizo timalalikira kuti dziko lisinthe, anthu agonje, alape, atembenuke mtima. Yona, chikukukwisa nchani? Chinzimu ichichi chadzadza mwadzilaliki, chinzimu ichichi chadzadza mwadzineneri, akukwiya chifukwa chakusintha kwa dziko, Haleluya! Believer, ukakwiya tseka pakamwa, ukakwiya usanene, ukakwiya usapange chiganizo, ukakwiya deka, ukakwiya usapemphere. Ukakwiya, gwira mulomo wako. Haleluya! Ndikukamba ndi ena mwakwiya chifukwa cha kuntchito, zimene anzanu akuchitani kuntchito zakukwiyisa. Kuntchito kuti makwiyisana, kuntchito kuti mafika pokhumudwa, zimene akuchita general manager zosakhala bwino, zimene akuchita director sadachite bwino, zimene akuchita m'bale uja wochokera mdziko la Zimbabwe, wina uja wochokera kunja kwa dziko, mwina simukhalisa bwino. Ndimafuna ndinene chimenechi: ngati wakwiya, usanene kanthu, chifukwa mmawa udzakhala pabwalo. Ukakwiya, ukanena chinthu mopsa mtima, umangodula pena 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 mpaka nomafika polalata, pena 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 mpaka nomafika podzinyoza, pena pena mpaka nomafika anthu kumadabwana kuti, "A mayi odekha uja, mayi ofatsa uja, mayi oyimba nyimbo za worship uja amanenanso zimenezi? Mayi amene amapemphera uja, mtsogoleri wathu uja, kodi mkamwa mwache nimowola chonchi?" Believer, zilipo zokwiyisa. Ndikunena ndi ena, ndikunena ndi ena makwiya kutchalichi, mwakwiya, mwakwiya ndinu akomiti, mwakwiya mwina padali nkhani zina, mwakwiya. Zilipo zambiri zokwiyisa. Ndimafuna ndinene, ukakwiya, tseka pakamwa. Ukakwiya, usapereke chiganizo. Ukakwiya, ukakwiya, usanene. Ukakwiya, usapemphere, chifukwa wina wacho ukhoza kumtemberera. Ukakwiya, khala odekha. Yangati akundivomereza abusa, kukwaya talumana. Believer, anthu amalumana pakwaya, kulumana, kusamvetsetsana, mpakana chifukwa cha mkwiyo anthu amayamba kunyozana. Akuimba kwaya mpaka nakunyozana. Ene mukadzamva anthu akunyozana, ndekuti akulankhula atakwiya. Wina mpaka namafika muzitachoka chimutu chache chachikuluchi, chimutu ngati chibasi, mpaka anakazi oyamba nokoka kunyoza tamuna, "Ah, chimamuna chako chija chamaso akuluakulu chija." Mawu amene amatuluka chifukwa chakuti wakwiya. Opemphera mzanga, inu oyimba makwaya, inu amayi achigwirizano, akulu ampingo, madikoni, ndimafuna ndilangize pano: musamanene kanthu ngati mwakwiya, chifukwa mudzayamba kusinjirira munthu amene pamenepo palibepo, mudzayamba kutukwana makolo ake anzanu, mudzayamba kunyoza banja lake, mwayambana amuna nokhanokha, zikukhudza bwanji mkazi wake? Mwayambana nokhanokha, mumkwiyo simmachoka zabwino. Eti amuna kwakayambana, tachoka chimkazi chake cha matewe. Ah, mkazi wake chankhudza ncha? Nokhanokha mwayambana, waye zafika pamene pa mkwiyo. Believer, mkwiyo ngoipa. Mumkwiyo simmachoka zabwino. Mumkwiyo, ndikukamba ndi ena mwakwiyisana ku business, mwina nkutheka munkafuna kuoda ndinu, nzanu adanyengerera wina mpaka na katundu akulandani, akukhumudwisani kunja kwa dziko kooda, akukhumudwisani. Munkaoda nsomba, munkapita katani kaoda mbuzi, mwakhumudwisana kumene kuja koeda nthochi. Mwina mumagulisa kaunjika, mugulisa mafuta ophikira, mwina mwakhumudwisana, mwina maoda ambomamu, wina wache kukhumudwisani. Tamverani, musamalankhule mutakwiya, musamanene mutakwiya. Lolani kuti paduse nthawi, kenako mudzapereke chiganizo, chifukwa chiganizo choperekedwa mutakwiya, chiganizo chimenecho mawa chidzakukhudzani. Mukamapereka chiganizo muli ndi mkwiyo, mawa mudzadandaulaso, "Ndachitiranji zimenezi?" Mukamanena mutakwiya, mukhoza kukhumudwitsa anthu ena. Mukamanena mutakwiya, mukhoza kulalata komanso kuchimwa. Tsekani pakamwa ngati mtima wanu ukuwawa. Tsekani pakamwa ngati mwakwiya kwambiri. Tsekani pakamwa ngati mwapsa mtima. Khala chete, dekha mpaka na mtima wako utakhala m'malo, yamba tulusa voice. Haleluya! Verse number 3 ndi 4, pamene papa kundikhudza, Pastor Yona. Verse number 3 kuti, Ndipo tsopano, Yehova, mundichoseretu moyo wanga." Mamona atakwiya, Mundichoseretu moyo wanga, kundikomera ine kufa, osakhala ndi moyo ayi. Ndi mawu amene ochoka pakamwa munthu wopemphera. Ndikugwada nkugwada kupempha kufa. Kugwada nkugwada kupempha kufa. Kodi mukudziwa anthu amene amadzimangirira amakhala kuti atakwiya? Mumadziwa anthu amene amazikhweza ndi chingwe amakhala kuti mkwiyo wakula, akwiya kwambiri, apsa mtima? Ndifuna kuti musamapange chiganizo mutakhumudwa. Mufuna mudzimangirire, mudikire kaye paduse, paduse kaye ka 12 hours, ka 24 hours, mukulingalirabe nanga simakwiya kuti after 24 hours mutengabe chingwe kupita kazikhweza musadapange left, chifukwa ena mumachoka magulupumu mukangokwiya. Dekha kaye mtima, dzifunse kaye, kodi ndi chifukwa adi choyenera kuti ndichoke pa gulupu pano? Simungapirire, simungapirire. Magulupu angati amene mwapanga left? Ena mudali adindo odalirika, koma chifukwa cha mkwiyo, chifukwa cha chibwana chonga cha Yona, kupempha kufa osati moyo. Ndiganiza anthu amakwera phiri, ena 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 kupempha, "Ambuye, mwana wanga achire, mwana wanga munchirise." Ena ali mmatenda pano. Pastor Yona, muli kwa chifuwa mulibe, malungo mulibe. Mulungu akupasani mphamvu zoti mulalikire. Nzonadi ungamapinde mawondo nkumanena kuti mundichosere moyo wanga, pamene nzako wina ali pabedi kuchipatala auchita ubula, Akupemphera guardian usiku wonse, ba, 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 ba. "Ambuye, nkhudzeni mkazi wanga. Ambuye, nkhudzeni ana anga. Ambuye, nkhudzeni mamuna wanga." Wina wachibwanabwana, chifukwa cha mkwiyo, nakuti mundichosere moyo wanga, achidapemphera atatseka m'maso, akumpempha Jehova, "Mundichosere moyo wanga, ra pa pa pa, mundichosere moyo wanga, sindikufunanso kukhala ndi moyo, ndi bwino kufa basi, chifukwa chokuti anenefe mwapulumusa, ndife ndingofa basi." Mumkwiyo, moyo wokomawo, moyo wofunikirawo, chibwana cha mchombolende, ungamapemphedi kuti ufe? Ndiukamba ndi wina uli ndi tameki, chinzimu cha Yona cha chibwanabwana, ungamatengedi tameki kuti ukamwe ufe? Why? Wakwiya ndi cha? Wapsa mtima ndi cha? Chavutacho ncha? Sungakhale pansi kukhazikisa mtima? Ukafana akowa, ana amene wabala mbirimbiriwa, ufuna unsire ndani? Ana uchuluka, ufuna umvutitse nda? Ungamatengedi chingwe anthu kupita kazikhweza ndikafe? Nkhani yachiya chifukwa chani? Mzimu wa Mulungu wakuchokera pang'ono, ndi zipha pang'ono basi, ndife pang'ono. Ena mpaka na nthawi zonse, leka leka abasi, ndikangoziponya nyanja. Bwanji umangopsa mtima? Eh? Pang'ono ati achoka mpingo basi, atali mudzi mwawo miyezi 4 sabwachachi banja, ndandakwiya. Wamkwira ndani? Chalichi ndi amene wamkwira. Chalichi nja munthu, chalichi nja munthu. Chalichi dzikumaonetsa tu khandakhanda wanu kuti kudzikumaonetsa kuti abusa kufika pena pachi kuti ndimadalira munthu amene ali wofoka chonchi, Simungaoneseko kukhwima kuti ndinu wokhwima nzeru, kuti ndinu born again. Mukukwiya chifukwa cha chabwino chimene Mulungu achita pa wina. Ena mwasiya kutchale chifukwa choti ena akwezedwa ndi akulu mpingo, ena akwezedwa kuti ndi amayi achigwirizano. Aha, angatenga amene uja kuti akhale chair lady, angatenga amene uja, iyayi, iyayi, sindipitako. Angakhale treasurer ndi amene uja, ayi, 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 ayi. Mumkwiyo ampira adapanga chiganizo mumkwiyo. Ena mudathesa mabanja mumkwiyo. Banja anu ija idayenera kutha. Ndikukamba ndi inuyo, banja lija lidayenera kutha, inuyo mudayithesa chifukwa cha mkwiyo. Musamapange chiganizo mutakwiya, musamapange chiganizo mutakhumudwa, ayi. Musapange chiganizo mutapsa mtima, ayi. Mumaononga zinthu, mumaononga zinthu. Ambiri zinthu zaonongeka mutakwiya, ambiri zinthu zavulala mutakwiya. Ena adachita ngozi atakwiya, akwiya kutenga njinga moto, bam, wa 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 wa, kupita kaomba chikhoma pa pansi uyo pa. Pano ni malemu pano mkwiyo. Mwakwiyisana ndi akazi anu, njinga moto mukuyithamangisa chonchi, yalakwa cha? Eh? Mene akuyipondera galimotomo, nkhani izizi nzakunsika munsewu monse, umangopha mbuzi zanu, agalu onse amunsewu kumangopha. Huh? Mwakwiya ndi chani mukupha ziweto munsewu ndi galimoto? Mmayendesa truck, abwana anu kaya ma allowance sadakupaseni, musambane ndi anthu amunsewu. Nkhani ndi abwana anu ndi inuyo, suti mpaka ti magalimoto ting'ono ting'ono kuti tikhuleni, tikhuleni. Iyayi, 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 iyayi. Mumkwiyo simumachoka zabwino, abwana. Nkhani ya kunyumba kwanu isakhudze ku ofesi. Mwakwiyisana ndi akazanu uko, antchito mukwapananso. Mumkwiyo simumachoka zabwino. Nkhani ya kunyumba kwanu isabwere ku ofesi. Atsogoleri, mukundimva? Nkhani za kunyumba zisakhudze mpingo. Ndikunena ndi ena pano ngokwiya pano. Ena mudachoka magulupu chifukwa cha mkwiyo, ena mudasiya kupemphera chifukwa cha mkwiyo, ena mudasiya kuyanjana ndi awo chifukwa cha mkwiyo. Tamvera, chiganizo chochipanga utakwiya, chiganizo chimenecho nchoyipa and chimanyansa Mulungu. Ndi angati amene mwakwiya koma mukupempherabe? Mulungu samamva. Amene mwakwiya, mwamkwiyira wina, simufuna kuyanjana naye, mwachita kumkwiyira, simukufuna kuti muonane naye, ena mwachita kumbloka namba yake, ndiye nkumabwera kwanokha ku ba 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 ba. Mulungu amene angamve ni Mulungu kuti kaya milungu ya kwanu, koma Mulungu wa Israeli, munthu wokwiya amene ali ndi mkwiyo, amene ali ndi mangawa, Mulungu samvayi, ndipo amangokhala kukuwa ekha ekha. Mulungu alibe nazo ntchito. Ndikukamba ndi angati amene ndinokwiya? Mumkwiyo simmachoka zabwino, mumkwiyo simmachoka zoona, mumkwiyo mmachoka milandu. Tamaonani pastor, munthu woti ndi mtumiki uyu, atakwiya, atapsa mtima, adati, "Ndife, ndife." Kuteko akadakhala ndi chingwe akadadzikhwiza. Haleluya! Pewani kuchita chiganizo mutakwiya. Ndikukamba ndi abizinesi angati, ndi amayi akachigwirizano angati, ndi anyamata angati? Muli bwanji apolisi? Ndi angati anesi? Muli bwa? Musamapange chiganizo mutakwiya. Dekhani kaye, paduse kaye maola, kenako mudzapange chiganizo. Mudzaona kuti chimene munkafuna kupanga chidali chowononga chenicheni nchichi chatsopanochi. Haleluya! Usakwiya, believer. Osapemphera utakwiya, osapemphera usakwiya. Mulungu simungampange ma demo. Mulungu alibe ma demo. Alfa lipange ma demo, Mulungu mungampangire ma demo? Mwakwiya kwiya, mwakwiya kwiya, abasi zikwenu, abasi ngati simuyankha bwanji mungondipha. Musandisungenso ndi moyo ngati simundiyankha, ngati simundiyankha mapemphero anga, basi ndingofa. Adakuwuzani kuti timapemphera chonchonda? Ngati mamuna anga simundisunga, bwanji mungondipha? Chibwana bwana. Ngati bizinesi yanga sikuyenda, ndikhala bwanji moyo? Nditsidya chani? Nde mungondipha basi. Sitimapemphera titakwiya. Musamapemphere ngati Yona, kuti kuambira apemphera choncho: "Ngati mwananga isachira, ndidzasiya kukukhulupirirani Mulungu. Ngati zanga siziyenda, utumiki ndikuuleka." Ndikupemphera kwa mtundu chani kumeneko? Kupemphera kokwiya ku Jehova samamva bi. Bwanji mundilondole mawu? Atate, mu dzina la Yesu, mwana wanu uyu akwiya, uyu akhumudwa, uyu ali ndi mkwiyo, mthandizeni kuti atseke pakamwa, asanene. Ndikunena ndi wina uyu adapanga chiganizo atakwiya. Ntchito adachoka chifukwa chakukwiya, mpingo adachoka chifukwa chakukwiya, pa gulupu ino adachoka chifukwa chakukwiya. Muchite kunthandiza kuti akapepese. Chifukwa mumkwiyo simuchoka zabwino, and zimene zichita zizikumpweteka iye mwini. Mthandizeni kuti alape, agonje mdzina la Yesu. Oyera mtima tankhe kuti amen and amen.